Bankada CNRT kondena deputada Nurima Alkatiri ne'ebé akuza deputadu CNRT fa'an oan-feto ba maun boot hodi hetan kargu polítiku. Iha reuniaun plenária segunda ne'e, bankada CNRT liuhusi nia deklarasaun polítika ne'ebé aprezenta husi deputada Cedelizia Faria dos Santos, kondena akuzasaun husi deputada Nurima Alkatiri ne'ebé iha semana kotuk akuza katak deputadu sira husi bankada CNRT alegadamente fa'an sira-nia oan-feto ba maun boot hodi okupa kargu polítiku iha Parlamentu Nasionál. Maske deputada ne'e la temi naran ruma iha nia intervensaun ne'e, maibé deputadu sira husi bankada CNRT konsidera katak akuzasaun ne'e refere ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé baibain ema bolu maun boot. Nune'e bankada CNRT la simu tanba la iha faktus no konsidera akuzasaun ne'e nu'udar krime denúnsia kalunioza tuir Kódigu Penál Timor-Leste. Akuzasaun husi Fretilin nian liuhusi deputada Nurima Alkatiri deklara katak kona-ba deputadu CNRT fa'an nia oan-feto ba maun boot hodi mai tuur iha Parlamentu Nasionál, ne'e deklarasaun la bazeia ba faktu no nu'udar akuzasaun falsu. Deklarasaun deputada Nurima, aleinde hatún ona dignidade feto no maun boot ninian, iha mós konsekuénsia legál tanba halo akuzasaun falsu ne'ebé konsidera nu'udar krime denúnsia kalunioza no krime difamasaun tuir Kódigu Penál Timor-Leste nian. Ne'e akuzasaun grave. Hanesan fa'an oan-feto bele lori konsekuénsia legál no sosiokultura ba sé de'it mak habelar kestaun ida-ne'e. Hatán ba deklarasaun CNRT nian ne'e, deputada Nurima Alkatiri liuhusi Defesa de Honra defende katak nia la temi ema ida nia naran wainhira halo intervensaun iha semana kotuk. Tanba ida-ne'e, ha'u la komprende tanbasá balu-balu emosionál loos, sente an loos, sente ofendidu no afetadu ho sira-nia liafuan, tanba ha'u la hatudu liman ba ema ida. Depois, se karik iha duni ema ruma ne'ebé hahalok nune'e, entaun la'ós dignidade feto mak afetadu, ne'e dignidade husi ema ne'ebé fa'an ne'e mak afetadu. Tanba feto mak vítima ba esplorasaun no tráfiku umanu. Mosu mós interpretasaun ka espekulasaun tanba uza espresaun maun boot. Karik ha'u-nia tetun, dala barak imi hatete dehan ha'u-nia tetun seidauk di'ak, mas maun boot tuir ha'u hatene signifika irmão mais velho, xefe. Interpretasaun no aplikasaun ba termu ida-ne'e depende ba ema ida-idak nia konsiénsia. Sé mak sai nu'udar maun boot ba balu-balu, bele la'ós maun boot ba seluk. Ha'u rasik la iha maun boot, ha'u nunka bolu señór Xanana maun boot, ha'u nunka bolu tan tiu ka aman, lae ida. Ha'u uluk bolu kamarada, depois bolu prezidente, no ohin loron bolu señór Primeiru-Ministru. Tanba ida-ne'e, ha'u husu labele sente an demais, karik sente an ne'e tanba buat ruma ha'u la hatene, cada um tem o seu telhado de vidro e quem tem telhado de vidro não atira a primeira pedra. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós konsidera intervensaun husi deputada Nurima ne'e nakonu ho akuzasaun falsu. Tuir Kódigu Penál Timor-Leste, iha artigu 285 define katak ema ne'ebé halo denúnsia kalunioza hasoru ema ruma sei punidu ho pena prizaun to'o tinan 3 ka multa. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.